Шыра аймаандағы Азах Сӧӧт аалның чуртағҷызы Ольга Николаевна Раштаева 1922 чылда 10 июльда Фыркал аалда тӧреен. Амды 10 июльда ағаа 95 час тол парды. Аны тоғылах чазынаң алғыстап, Россия президентінең пічік килген. Ідӧк орындағы ӱлгӱлердең улуғ нимес сыйыхтар пирілгеннер. Ольга Николаевна Илбек Ада чаа араласчызының ӧкіс халған ипчізі полча. Ол пис пала тапхан, сағам тӧрті изен-хазых. Узах частығ ууҷаның пӱӱнгі кӱнде 13 парха, 17 кӧргенек пар. Олар аймах чирлерҷе тарас парыбысханнар. 95 частығ кізі ам даа иб аразында уғаа чітіг хайынча. Аның істеніс чолы ирте пасталған. 41 чылдаң 45 чылға читкенҷе ӱгретчіл полып тоғынғам. Новомарьясовсар тігі. Ол туста ол Ширинский районға кірген, амды Орджоникидзевский тіпчелер. Анаң Фыркалға киліскем, хайда тӧреем, іҷем-пабам хайда чуртаан. Анда 2 чыл тоғынғам, анаң сығысхам. 1947 чылда Ольга Николаевна Илбек Ада чаа араласчызы Сергей Араштаевке ирге парыбысхан. Ол Азах Сӧӧт аалдаң полған. Анаң пеер ол мында 70 чыл чуртап салды. 2014 чылда улуғ ӧрт сыхханда, ууҷаның улуғ чурты тооза кӧй парған. Чалғыс кізее хазна улуғ нимес тура пӱдір пирген. Андына даа ол маттап ӧрінче. Амды хызы Людмиланаң хада Азахха хатап турып аларға кӱстенче. Ууҷаның чуртазында мынаң даа сидік тустар полғаннар. Аар чыллар полған. Вот 30 ниҷе-де чылларда пістің колхозта засуха полған. Ой, хайдағ сидік полған чуртирға. Мин ас чыып чӧрҷеңмін потокта. Ас сӱбіріп чӧрлеҷеңміс, кол ас чыып чӧрлеҷеңміс. Вот, іди. Ольга Николаевнаның хызы Людмила Сергеевна іҷезін кӧрерге паза ағаа полызарға Асхыстаң килген. Амды олар иб аразында ікӧлең хайынчалар. Ну, іҷемнең мин уже 12 чылдаң сығара чуртапчам, хада чуртапчабыс. Иб аразында полысчадыр, яблах кӧӧпчедір, одыртыпчадыр, от чулчадыр. Прай ниме, одыртарын, огород от саларын, ол прай позы итче. Узах частығ ууҷа Ольга Араштаева позының хазиина хомзынминча, ағырыға пастырбас ӱчӱн кізее тӧремел хыймыран чӧрерге кирек, тіпче ол.